សួស្តីដល់គ្នាថ្ងៃនេះ live ពេលយប់និងចែកលេខពីអត្តកំបាំងសរសេរគោដៅហើយនឹងសម្រេចគោដៅមកអ្នកចង់ដឹងតាមស្ថិតិមនុស្ស98%អត់មានគោដៅនៅក្នុងក្រដាស់អត់មានគោដៅក្នុងក្រដាស់មានតែមនុស្ស2%ទេមានគោដៅហើយ3%គិតថាមានគោដៅហើយ95%ទៀតអត់ហ្មងគឺអត់ចង់រំលឹកពីរឿងគោដៅចាសសែម្នាក់មួយអានេះខ្ញុំចែកម្លេះពីកន្លឹះក្នុងការសរសេរគោដៅខ្ញុំសែចូលផេកខ្ញុំដែរពួកយើងសែម្នាក់មួយថ្ងៃនេះចង់បាន500នាក់ពួកមេព្រោះអីប្រធានបទនេះហ្នឹងល្អប្រធានបទហ្នឹងបើខ្ញុំដឹងកាលពី20ឆ្នាំមុនខ្ញុំនឹងជោគជ័យដ៏អស្ចារ្យតែក៏មិនដឹងយឺតដែរគឺខ្ញុំដឹងទាន់ពេលមនុស្សភាគច្រើនអត់បានដឹងពីអិទ្ធិពលនៃការសរសេរគោដៅព្រោះពេលយើងអត់ដឹងអិទ្ធិពលហ្នឹងគឺយើងអត់មានកម្លាំងទេអញ្ចឹងមនុស្សភាគច្រើនអត់មានគោលដៅដែលមានគោលបំណងជាក់លាក់ព្រោះខ្ញុំបានជួបមនុស្សជាច្រើនហើយខ្ញុំខ្លួនឯងផ្ទាល់គឺខ្ញុំជួបខ្ញុំឆ្លងកាត់អញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លងកាត់ក្នុងការលំបាកក្នុងការសរសេរគោលដៅតាមពិតវាមិនមានការលំបាកទេដោយសារអត់មានអ្នកណាប្រាប់អ្នកណាបញ្យល់លំអិតថាហេតុអីបានត្រូវសរសេរគោដៅអញ្ចឹងខ្ញុំបានមកដឹងតែខ្ញុំអត់យល់រហូតដល់ខ្ញុំដល់ខ្ញុំឆ្លងកាត់ខ្លួនឯងខ្ញុំបានរៀនជាមួយនឹងលោកគ្រូជោគជ័យជាច្រើនព្រោះនៅប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នយើងមានគ្រូជាច្រើនហើយយើងមិនដឹងថាគ្រូណាជាគ្រូណាហើយគ្រូណាពិតប្រាកដគ្រូណាមិនពិតប្រាកដគ្រូណាយល់នៅអ្វីដែលគាត់និយាយឬក៏គ្រូណាគាត់តែនិយាយតាមមេរៀននិយាយតាមទ្រឹស្ដីឬក៏គ្រូណាដែលគាត់មានបទពិសោធន៍ប្រាជ័យច្រើនអត់អញ្ចឹងខ្ញុំចំពោះខ្ញុំចង់រៀនជាមួយគ្រូណាដែលមានបទពិសោធន៍ប្រាជ័យដើម្បីយើងអាចសួរគាត់ថាប្រាជ័យនឹងរសជាតិយ៉ាងម៉េចភ្លក់ទៅវាម៉េចអញ្ចឹងអ្នកដែលនាំឲ្យសរសេរគោដៅបានអ្នកដែលយល់ពីគោដៅគឺគ្រូដែលប្រាជ័យហើយគ្រូដែលមិនទាន់ប្រាជ័យគឺគ្រូដែលដឹងពីគោដៅតែម៉េចចាគោដៅសំខាន់ណាស់បងប្អូនគោដៅចែកជា2គោដៅគោដៅអាជីវកម្មនិងគោដៅជីវិតប៉ុន្តែដល់ពេលយើងដាក់គោដៅជីវិតគោដៅនឹងវាទៅជាក្តីសប្បិនរបស់ជីវិតគោបំណងជីវិតចឹងគ្រប់កិច្ចការអ្វីយើងធ្វើយើងចង់រៀនវិស្វករក៏ដោយចង់រៀនដុកទ័រក៏ដោយចង់រៀនធ្វើប្រតិកម្មក៏ដោយចង់រៀនធ្វើគ្រូក៏ដោយហើយចង់រៀនតរោស៊ីក៏ដោយចង់ទៅបំរើអ្នកមានក៏ដោយហើយចង់ក្រោយគឺទៅធ្វើដើម្បីលុយប៉ុន្តែអ្នកដែលជោគជ័យជាងគេនោះតើក៏ទៅយកលុយមកធ្វើអីអញ្ចឹងក៏យកលុយទៅអីពេលក៏យកលុយបានហើយគាត់អត់បានមានគោបំណង
chúng cần vô lưu nâng tư bạc cát cô đạo tiết. Bạc cát cô đạo tiết. Hai đôi mình bàn. Đôi mình chơi chọc mình chơi hỏi. Về chồng tư. Dư bạn lùi hơi. Dương vô lưu nâng tư lan sử đi. Lan. Từ bằng rì. Thế hỏi thông chuyên môn. Từ bằng rì thả nạ. Thả nạ trong sân cung mà thông chuyên môn. Mê nê ta. À, nâng cứ dương ở miền cô bầm nón chỉ vật cho bà loài. Pro Robert cất cất Rosie đó là dụ sai xong bà chân em mình cất chôn đi vọt. Cất chôn đi vọt nâng mến chôn đi vọt. Đói bà khai tích chương đôi dương chôn đi vọt thư ca đi chá nữa thì. Chân ca chôn đi vọt bà khót cứ ca chôn đi vọt bà khót cứ chồng nấu lạ cam bà khót. Chô chô đòi mình bạch thừa cá hay cận miên pê lần cuối giờ xe sắp hư. Miên pê lần tờ chạy mình lấy đeo bọt bì sao. Bà ra chơi bọt cô tờ sơ. Tờ nẹ chụp nón cơ rồi. Chẳng dương tờ sơ xe ở chỗ bà. Lục thi háo còn gì thè. Hay là vây ban chi mà nụ. Phía chân mặt ban là vây đẹp bụi cột trọng màn. Mình thầm bách. Mình ai chẳng lại cô đào. Vì bụi cột mặt đăng thè vây đẹp cột trọng màn bất bụi cột. Cô ở ban bậc ca, chân dịch đây bậc ca, mẹ từ bồn. Chân mong muốn được xe thở, mong muốn vô bịch mò, vô được xe mà thả, mong muốn chong màn ấy. Mong muốn chong màn lùi. Chong màn lùi. Mà liên là lạ, ủi thỏ, mong xe mà liên là lạ tới. Chong màn lùi mà liên là lạ, anh nâng cứ cô đào. Hấy, mấy tiệt, chong màn chân nâu, mặc hai đọc mơn là lạ, passive income. Mà khai mầm châu mà khai mơ nở là hay chọc bàn hay đạo một tiết hạt ấy. Hạt ấy bằng chọc bàn vì chọc bàn nằm bây miên bê mà phây buôn máu lơ mà phây buôn máu chỉ mùi mà nụ hợp khuôn ai sẽ lành. Hay một tiết nằm bây bàn ấy bàn pra bà giờ phải đứng bấm ra sân công bình bà cô lại sân công bình hãy chọn bàn mán hãy đây bằng chọn bàn ví mà hãy mới tiết nhưng giờ mình đọc bê chọn bàn mán nâng hạt ấy vì ở toàn đó thơ mạch chứ mình phải chán tôi khoa là ta thơ mạch thả ná cái chọn bàn này thơ mạch dương còn toàn như cầm tân tàu lô lại thứ mình như chân người ta hát ấy bằng chọn màn hát ấy bằng chọn màn hát ấy bằng chọn màn lùi mà liên là lá hát ấy bằng chọn màn lùi đọc mơn là lá nó mặc khái anh nó cứ cô đào hai mươi tiết cô bầm non hát ấy anh nó đầm bầy kê đây sẽ bần ban đầm bầy prapel miên côn được phìp nơi chìm mùi bồn côn mà phay buôn màu lơ phay buôn màu hai bà hai mươi mốt sau pel con pe con tao sẽ là sau pel like Facebook chạy một lệ pi pi ad cầm băng này sầm lạch ban lui mà liên là hai bà chậm này đang chui sầm công vĩnh hai đây sẽ bàn rằng tập pe dương miên câu đau nên cái đây sẽ bàn cho bà lo dương miên cầm lăng chậm rồi dương miên inspire action từ first cam phiệp cam phết đâm bay tàu lôi nâng cam phết đâm mạch bởi trong màn lôi mà liên là lá đọc pi khai chẳng mà khai tất cả bầm bay mơn bay pon chẳng ạ bay mơn bay pon hay cho đọc pi khai chẳng tất cả lôi nâng đọc pi khai hay bắt đầu ấy kì xe và cám rưu cọp là tập pal rưu cọp ấy ai ta tệ chuân bỏ mà nè hai bà tập mà trời thường mạch bà tập vì dương ban miên phan ca sẽ cam phía bây dương trời mạch anh lê hào auto suggestion trời dì vì tà đại ôi chăm ôi chốp nè không ngả nụ dùm phanh chỉ nhẹ chứng dương dưới tạ đại mà ngày bay đong dương sâu
dương sốt mà ngày bay đòn hơi dương hơi dương tình tinh nhà về dương trong man hay mu là head pal cô bẩm non pro dương trong man lưới nó nằm bay chứ nghe đây mình dương man lưới đang hái bởi dương ở admin cô bẩm non cho bao lót dương dương lưới tình tinh đây chấm ca tình tinh lan tình tinh ai xin chứ đây chân dương nằng bọ nằng rô lưới nằng mà chỉ vật mình chạy cục mê thay bê nẹ miên cô đá ư nẹ nâng miên miên prang nằm bầy tục đó nó ngại chọc tròn prang tại bọt cô đá tế nẹ nâng bà cá cô đá mùi hay cô đá mùi tiết cô đá mùi tiết cô đá mùi tiết rồi hốt đó mình chạy chọc hốt đó miên lùi tràn rập lùi liên à thật bất nẹ nọc nè tra ca lùi rập lùi liên mà thầy và sân chỉ ở miền cô bẩm non nên cái đây sẽ bận cho bà lo tí nên học niên nên tơ ca lôi tràn đôi ở chơi đôi thôn chơi tơ ca bọc pì sẽ thấy rằng tơ ca bọc tràn sẽ thấy và quân sẽ thấy ai mà cái chơi ấy nếu mình chọn màn thì chân chăm sẽ thấy màu ta đó sẽ thấy màu hết ai chọn màn mán chọn màn tràn thì chọn chán ai biết thiệp ấy chân đã mà cái chơi hay nên mà là ai mà chẳng e đang vô nguy nè chẳng thuần cháy có vô mà chạy mà thử và chẳng át cổng măng khi nông ca sở xe cổ đau hay khi nông ca sầm rách cổ đau cứ nơi bỏ lọc cả đảo lần rồi khơi nếu đây sẽ bần nó phải ta cô bẩm non ta hát ấy mình chọn màn lưỡi nâng còn toán từ thơ ca mà phịp nữ vệ trá đã cổ đau hói từ rô thơ ca mà phịp nói mình miên cô bẩm non cho bà lộ chắc thật cảm phiếp hay đã bàn lùi hay như thật thơ cảm phiếp mùi tiệt là mình chạy chọc chắc mà nước phía chân vùng về nhà khăn ông nhà khăn ông nhà khăn ông chỉ vứt nhà khăn ông viên vật thật sẵn sàng về hay vùng về cho vùng về là đòi ở miền hẹt phò cho bà lộ chắc chẳng nói đài át cầm băng từ rô sầm bạch ban trúc cô đào nâng cư mọi môn trời rồi khơi đây sợ bần cứ cô bầm nòn chứng cho lọt cả đá lắm cho lọt cả đá là tầm khăn những cái khi lọt cả đá lắm cho man lôi mán buộc cô đáo cho man lôi vậy hay cho man cam phiệp tới tới chọn khai chi doctor chọn khai chi visa có chọn khai chi lawyer cho man chi một tay đi cá anh nói chi pan ca cam phiệp từ bây từ vô cô đáo tôi mới mò sầm rách cái đây sập bần nè, đàn khi ông ắt ban rô khơi còn lướt tui mui nè chắc nông linh video càng lơ ní mong muốn ai từ hai ảnh mưa hai đăng bị cần lẹ hai mong muốn phê lẹ mong muốn là miên cô đau cho bạn lo hỡi cho bạn lười mán hai rô khơi cô bầm nón ở khơi hai bàn đồ pan cast cam phiệp nữa thứ ấy lụa ấy mà khai lụa bà lụa tầm ninh mà mục cho nên bàn đọc riêng chân tất cả lụa bàn đọc mươn mục mặt bàn mà liền chân đọc mươn mục nâng ta dương lụa này nè hay bà bê bỏ màn khai và chân mà nụ này miên cô đau hay đừng cái đây dọc bần á đây dọc bần cho bà lô á chỉ mà nụ mua một chết to su hai cặp cô đau cho nên chỉ cá bàn bóc bắn nhỉ chấn bị đời sa miên cô bẩm non đây cho bà lo thừa dương chết xoay rồi chùm núi non cho bà hai đằng phal bàn như vậy thè cá kết nằm mày miên là rắm miên rắm nằm mày miên cam phìp nằm ở miên là tập phal chấn bà là tập phal nhưng bên chết dương tự thư tam ca kết tự đại tại là phong bên chất dương tự đô ca kết tại mà nước phía chán tê là miên cô đạo được đây sẽ bắn tay anh tự đô cừu vùng vật đâm bây giờ phụ cất chùi nẹ này cho anh khai chia cây la cao ở chip nữa cứ miên cừu vùng vật trong cừu vùng vật nó cứ chỉ nẹ này nơi nẹ mê cầm đứt nơi bị cào mê cầm đứt trong bên nẹ em nẹ miên mê cầm đứt
cái hậu mastermind nữa mà bọn đang cái thằng nằm băng ăn mì ăn là nghe ấy cái đó ăn mì ăn là nghe chẳng nằm băng ăn mì ăn là chẳng mà bọn ta miên mì cầm nứt về mà bọn miên mì cầm nứt nó bị cái thôi cái cá kết là bọn mà bọn miên côn đập hiệp về là cá kết miên côn đập hiệp sạc cam đập hiệp nó action đó à action nó cứ miên sạc miên sạc cam đập hiệp đại miên cầm lăng chìm rồi nhá tọ la chân tọ la đấy chia sẻ rồi nhầm được khát tiền chị chẳng bé đại sự cam và phim bom bom ôn đại miên cầm lăng chìm rồi kéo inspire action nữa sự cam phim đại miên cầm lăng chìm rồi nữa cứ bom bom ăn nghe bom bom nghe nghe đi hai là tập hào nữa là tập hào để máu nữa là tập hào để máu nữa cứ lò mỏng bom bom mà dương miên cướp bụi lò cướp bụi lò cướp bụi để chỉ cà kết chân tép vào cướp bụi những arman để xa tôi có sự bù ở ban miên đẹp chạy cái tê mỏi đầm lò cứ nom aram mình lọ rồi aram mình cứ mình ấy niềm mến ca kết đi phải chăng nè lại kết mình ấy phải chăng cứ bà ram nè lại kết mình ấy mà kết đi bà ram chẳng bà ram phụ kết bà ram chẳng bà ram mà bọn mướp bà scam mà phì bà ram mình đấy thẹ cứ thẹ mà scam phì bà ram đa bắt tay bà đa lừa gà rô lừa sai gà rô bắt thẹ ta lừa tầm mai pi mát cứ thẹ mà lại đa lừa sai bà này chúng là tập hợp vì cá bờ rắm mọi là tập hợp vì cá bờ rắm nó cứ là tập hợp đại mà lò vì sao nên gấp bù đại rồi lui đại miên sầm não mình gấp cron đại miên phìp lần gật nâng mình gấp cron pro gấp bù tại đó mẹ nó lướt đấy cứ đang khăn đầy chắc là khăn đầy để miên chi chiết hai miên thể đại về liền mùi gấp cron làm bậy đâu chia biến chỉ vật chênh mà biến chỉ vật chẳng đi chỉ rụ môn đại khi em chui ở sau khi em miên cô đáo hơi chui ở cái rô cô bẩm nó ngày khơi bị cô đáo nằng đồng bây ở cái miên phiệp to su pro to su mua một hay thơ phan ca cam phiệp hay bây lại còn miên cô đáo miên cô bẩm non chạy lẹ miền pan ca này miền cam phiệp chấm rốn cất mình nghe thẹn cho tôi không lục buông vào kia bàn này kia mình ai tiền cất bàn này kia mình ai mà thà ra ấy ở này đào plau khao hai ở này anh công thư tam công chưa là gù paul nâng đào plau khao hai từ rosi ở trong tư tư từ riêng chấm niên tư mà bố nâng gặp ta ở con trần ở con lộ ốc nhà ở con ải đầm ở con bong pro bong sậy bong thay bong thay để gặp dương thà dương đào phật khóc rồi dương ở con con bố con bà làm bị dương ngay để khai dương đào phật khóc bẩn tay dương ở con con thấy đã chênh bố con ở đằng thà dương của bông tàu nè nước phía trán con cận miền thần nạn của chiêng dương cận miền lời chán chiêng dương hay cận miền chưa phiệp lo chiêng dương chậm nét đăng chán chiêng dương khơi dương mà thôi chẳng thay dương nào phải khó con sắc nhom bề điên mùi nhom cận lẹ bộ phôn cọt được cận lẹ đầy cọt chẳng à chẳng cận lẹ bộ cận khá chỉ thả tập pel là bom ôn gần khơi tha chành bảo kìa ơi miên pel tầm nế mấy mình từ bao cả ao ngay sau và tết tư mấy mình từ thơ y ca nghe na để miên bị giao tư hay từ riêng bị phep chốc chi từ ấy kẹt đắng tha bom ôn miên cô bẩm nọ miên cô đảo hay miên cô bẩm non trẻ lẽ hay là miên pan ca cam phep để miên cầm lăng chầm rồi hay mà bố ăn chọc, mà bố đang mình chọc, chẳng mong mong bố khla, từ thư doctor đòi xa ta, bố bật đại thà thư doctor tư này các anh cha tư này mới chỉ ngự anh, bữa tay các mình cùng nòng phải không? Khla từ thư doctor lại mình cùng nòng, khla từ riêng doctor cho phái từ thư cội, bố chọn man lưới, khla riêng visa co cho phái từ thư là tiệp xa năng mình. Cho mà lưỡi mấy cô mà non cho bán lỏ
chứ anh miên cô bẩm non cô đau cái ắt cô đau hái ắt cô bẩm non cho ba lo hái từ thưa pan ca cam phết đã ban máu hái đang vội bỏ vốn nơi bị mấy mong mua thợ làng bay lại từ đỏ rồi làng bay xoài bỏ vốn làng rồi đỏ làng ấy cho rồi đỏ pe dương láng dương chặt tòng tòng láng này đỏ pe dương si chạy để lừa đam chơi hái anh miên lại cho khi em coi việc thêm mấy nhầm thợ làng làng bè lại được đọc cô làng bè xoài hay từ lụ từ bè từ từ PC chạy thấy cho không biết rồi đứng gì cho tam nè hay còn láng cái tạt tòng làng rồi miên này khá ban sầm lại cô đau của anh trong má hàng đại sao miên cô mà nón nó ngã đứng lại cho chẳng hạn tôi chưa đấy bóng bôn à sẽ xe từ cô đau mà nước lúc kia sất tại trong man lùi xe lùi à tức lùi tại với đây tầm khăn cứ cô non thay cho lùi mà thầy cho lùi mà thầy từ riêng vi sợ có trong man trong có trong man lùi riêng doctor riêng MTV riêng bab riêng slap hôm mình tập ba hay riêng thơ cho vài sọc thơ cho vài khai thơ ấy ấy nó cứ trong man prak khai cô bẩm non gót vào thơ và lý đâm bấy sờ lạnh và tê chiết để xa thon là sao để sóc thơ thể hiên sờ lạnh và tê chiết đâm bấy cà pi đàn đầy cà pi bồ đạo phiệp đàn đầy cái đây sẽ bấn mong nèm nè bởi tay cái bàm bạc khai cái bàm bạc khai mà liên bởi muối pi liền chẳng cô nữ dơ chả làm thà cận miên cô bẩm non trong thơ vi cô đau trong thời vi sợ co mến đi cô đau mà nó cứ miên tật lùi vậy phần tay ở đây là sầm khán cứ cô bẩm nón đại chỉ cái đây sẽ bận nâng thầy vô lùi mà thở ấy nhưng mà doctor Richney thì dụ này dụ ông ca đây là một cái một tí pet con thẹo bọc hà cật lộ thuốc sạch bọc cốt cật đau vào mô tôn và mô lấy cật máu đồng bây cái đây sẽ bận bọc cốt cứ cất khơi tha cô ma cam bị chia atra slap cô ma cam chia tràn chẳng cất cất bậc ca còn tẹo bọc hà pro cô ma cam chia slap sao chừng người còn chim chừng người còn chanh chừng người địa ru hơn cất slap tay còn tẹo pha ban chui chỉ vật cô ma chia tràn hay là cô ma đại đại ru hoặc đại sang còn tẹo pha khá là khá chỉ vì sợ co đó khá chỉ doctor tới và ni chia a cầm bằng khi mà đăng thảo bong bóng đăng vì môn được gọi tế như chị a cầm bằng nhưng xong gì nó tiết cô đáo cứ lười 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 tại tại tập về lười bán hơi tự miên cô bẩm nòn vô mà thợ ấy đây sẽ bận nhưng mà thợ ấy đâu vậy chọn cách đây sẽ bận cho bà hơi bán từ thứ pancake cam phep nè từ pra mạch hai bà sân chia cô mà nóng ạ thông tế bóng bóng nâng chọc nâng ai nâng lẹ bằng ai nâng bọc bóng cho chẳng gì bọc bóng cho chẳng gì mà nếu là bọc bóng xà la cho đi ạ ra chọc đây xa cô mà nóng cho bà lô cất chăng ban là lối tại mình cô mà nóng cho bà lô bộ bóng bóng bà bóng bóng chăng thưa chị đọc tớ ta bóng bóng xà lanh mà nư sẽ là chỉ vật mình nữa bạn mong muốn mình ai bỏ bằng thà điên đọc tờ của ba mơ giờ phơ của ba thật bất khi vạ thì nhưng mơ bán và các ông nói tiên ở trây nó không tực mình lại khinh trây tao bà hai tức ấy trây mình lại bà hai tức ấy hay bán và các ông nói tiên ở xoa lang làm chứ hay mình lại xoa nâng bạn lang làm chứ ấy hay bán và các ông nói tiên ở sạch slap ho ha đại sao slap ta bạ hờ chiếc xe entry ắt bạ hờ đi cất hờ mạch prăng mỏng hai bọn các đầm nói tiên mà nu ao chết này bật đứt chết này bật đứt và sự phiệp số sau đây sự phiệp và chân bọn các ao mà nu chết này bật đứt chân mà nu chết này tất ắt bạ đi ắt bạ này chết này tất mà nu chết này nhưng mưa đam chơi mà làm nó thơ ô phong thơ kê phong thơ tóc phong thơ tu phong thơ căng ở tay thơ có phơn phong bố đồ mà nước miên chân ca chân này và đợt lúc
nhà prai mà nè nè cần gì thèm mà nu chia mà nu đòi xa cầm đất chân này đất ở bỏ cọt cai bị nu miên năng năng chu năng năng say lâu chắc bao mặc class chẳng chẳng cất cất gì trâu mỏng bởi mình đưa dưa admin cầm đất chân này đất tế cứ dưa tận trộm để cái này bấm nữa admin cô đau thế admin cô đau lần cái đây giờ bận thì mình nữa admin cả to su admin cả chân này bật đật đấy cho nên chỉ cần lư ní chia ad cầm băng để chăm chạy mình lên trong cả bằng cát cô đau hay trong cả rô cô mầm non bị cô đau lần cả từ fan ca scam phim từ rô đây giờ bận cô mầm non này chân như cầm nót hai dân đường ban sầm lạnh rồi rồi mong muốn mạch nó chán này và chọn xạ nhẹ là prạ khai pram rồi mong muốn xạ mới ta chọn man lui pram lui thiệt hay đã cùm nón rồi than đầm bay chọn bị chun côn tơ sả là lọ chừng nừng chọn man mà pon tiết đầm bay bị chun côn tơ sả là lọ chừng nừng chọn man mà pon tiết đầm bay ở miền tây nhâm súp mà khai buôn long cho mui nằm ở pon côn là cào đứa con chẳng nằm côn ta đã lên chi hiền ho về cái bãi hiền ho vĩnh ta thay đồng bây tới nhằm shopping là thay chẳng biết mong muốn cho mang lui pram rồi nhưng mà pon tiết mà khai ta mình xong mang pram khai ta đã lên nữa mà chỉ cái đây sẽ bẩn chỉ cô bẩn nóng cho mong muốn thưa scan cam phê bay rồi càng nghĩ thưa bẩn thay mong muốn được mang sầm lạnh vì mong muốn xả mưa tay cô đau tút xả mưa bầm chục chỉ khi ông đã cô đau tăng vì khi ông thư ca lại khai mà rồi chết đã cô đau thà chọn màn một tô đi bè chọn màn lan chọn màn te chọn màn lan mạng ni chọn thưa đầm nở che chọn chi yon ho chọn a shopping bây giờ đã cô đau nhưng mình cố bấm non bắt lo làm vậy luôn khi ông hai nhóm đang thưa phải ca cam phim hay nhầm phơ từ vô vi hay nhầm chụp chay group cô đào nâng cô bẩm non đây giờ bận đại chăm bàn cầm nắp đi nói cho nằm chẳng ạ đối trên đấy khi ông chưa chạy thè ni cả lại video ni ai chưa phải giáo đào mong ôn là côn sơ nhầm đã sơ đã bung mưa tạm Facebook rồi cả mưa YouTube nên bây giờ còn rồi khơi sở xế mong muốn nghĩ cô bẩm non cô đau cứ lôi tầm vào một quận cô đau hái mong muốn cô bẩm non hai đấy bằng nhau mà lời nâng hai panca sẽ cam phê bờ sân chia rô cô bẩm non cho ba lô và rô khinh cô bẩm non cho ba lô mong muốn được bàn nè mày đã được thi là cô cái này phải chạy và thay một là thi anh ai vô được thư đất nom crom ca nghi ở ban và xài phù thi ban ban bằng riêng vì cô đau cái đây giờ bận đo cầm cang nghe được thi ban lọ và xài được lưu tay để tam đàn mới khi được thi thứ ban lọ hay là thi chỉ sơ chấm nứt bọc nhom chỉ sơ bọc nhom để riêng nó không cam bị thi chiêu cam prạ liền chỉ môi nâng ông nhà uýt sờ bát chỉ môi nâng cho vài ạ bà rồng sọc mình một lục tăng mình rát hay nâng cầm xem thiệt chẳng phụ quát bà chạm văn chốc chê đôi chìa đợt thi của chốc chê đôi chìa bị bol đôi chìa ôi giờ bát xem xe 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 chốc chê hay nâng nạ mơ video bà to thiệt bạn chẳng ngay ni bà thiệt đạm bọt cầm nót cô đau nâng xùm lạch bàn cực cô bà nạm bà cầm nót xôm chọc cầm nâng sẽ không thể nhẹ bóng ôn này một bàn mơ bởi nhầm lấy ai nâng mơ gọi lại bàn chẳng sống ở con trán hay sống bởi Giê-xu bởi tiên bố bóng ôn sống bởi Giê-xu bởi tiên bởi nhá để bóng ôn tham tiết hay bởi tiên bố đó là đọc này nâng bởi tiên bởi côn ở này làm bởi ai đọc này bàn vô cực lực anh cũng bằng này ta chạy lệ bởi tó hay nâng chúi ai mà nữ miên cổ đạo hay nâng rô khơi cái đây sẽ bần cô bóng nón nâng phán ca sẽ cảm phí đại là mình bỏ bỏng nào vậy chứ chồng mà đại mình hẹt phó là chứ bỏ lộ xong một con chứ đán
hay xong pre su tiền po.